kani gede ke pak rit ke badan ha amroi te hak jinga elenti ke jing lecang jonga em ngayo i ya kani ke sanbot ngate ngalakum lec pej ya kani ka pak ke badan ha kabes ha kani kalong pangat kalong bes pej kum kini ke jaka nama pej ketika umro pej kabes ha kam tam kini ki por shet lai philek samroi em ka shet bha em philek hne ka bes ha philek yo kta lai kita ki sing pengat sing fresh ha te kani ka pak em ka dei na ka pak ba barit ha tambah ka bes pat mar badon kini ka ayu te kijing leka yang kini ki kum ki kenlong ki ba sa san snam philek ra ki kun jong pi jangan bakla kate kade kaying sate ro kade ka jakasa de kane ke bahjan de ka restoran ma tikar kom pendiam hne ro ka besa kalong kum ga yam tenrai de ka jing thong jong ki kini ki senteu ki jaka ta kini ki ying badon hne baro de ba kini ki jing leka de baro kide ki jong kenlong taba ke best part dapi poi sekni ki jaka salit pej ya kani ka pak mo pej ka basa pej kate ki ying bang ong pm kate ka ying ba tangam kala kate ka ki sa to amar to ka sngi bang ilet ngi ro don ki ba kali ba ong ba pisa ne pisuan kai ne te kelak bandai kate ma kate skmat teng ban ip kini ka jaka to kate te gidang sna ma ngam tep re ki sna yu ngam yok kali re te ka te steru don pa gidang sna dan baladap kam tam le kini ka por shet layam Iwan kai sini best long pengat long fresh ha hak jingya lenti jonga am dei bang amon lek knang sene tang ba cha bang yo i khasan bot ni lek pat pej kini ki jaka sarai kini ke madan hne te kidang munsna hi ngamar yo i ki misteri ke ro dang don hne wedang sna daladap le kenang best syu ketika bahe ketika kali kai ki yung to em ketika yam kapoi sto pe kijing kisna tang da ki tayar kali gum to kijiri sna kenika han tik jaka songkai ta kini kijing kahi barok ya pej kum to kate ngong pi ke restoran baret ha pa bat sapat bas ni bok das ngi bawan ngi te ki khang namar bang islam poi ong akada kelam yo rong re ke restoran tharai ko ke singi deng sayo hi ban lik rong karet ha tamba mat badai kadang thmai de karet makanaro kabasi da piyo ban lek kini ki pak ki bompat lek de ki brewang tang long bas ha da pi post dur pi sondur pi post ki fb instagram ye kabasa tang kini hi kini ki bangaring kini kesngi kublai